Hila atümung te Tsingrangba amüi salam tsiyochire. Khüta ihsa chingi yangrü warai khunü ihsa shibülung mükichinü chonung müyü ta shita mükichinü roko. Ta lungtire khüta PY khunü prayer points changdanü yaro WhatsApp group la nührü atümungnü nohlüm khyünü amüwanung nguyale konü lungtire. Atsüre ihsa shibülung müdikeh tashi ihsa WhatsApp group hilanü prayer points mahkhang program la changdanü linung. Hitade nührü apümnü nührü tsü nohlüm khyünü amüwa ngusohng yare. Psalms 91 la yoba re, sünü Tsingrangba khyang tingkehnü liro, sünü Tsingrangba rüminü liro, khüta khüta tuturü yangrü warü amütsa dikehnge Tsingrangba-nü arüh saptinung, arüh langnünung ba re. Ihsa Sangtam kunuti alaa Tsingrangba tsingde ihsanü külüpchinü Tsingrangba tsingde yanung konü hi nührü atümung te thsachire. Khüta aronung bekhyahsa kunuti atümung te nührü cooperation, nührü helping hands lede ihrü thsatanü lire nü ko nührü atümung te zikihchire. Ihsa ihnü ihsa atümung nengdang dangkhidangnangre. Akhurü Tsingrang nü neng alaa sere. Khüta nünü ihrü Sangtamrü kunuti ade tashi nünü langnü yaro uwa nü neng alaa sere nü uwa. Ihrünü jingte müchi müchümnge nünü ihrü nü langnü yale uwa nü neng alaa sere. Alaa nünü ihrü kunuti anüla alaa runüm sonü alaa nü jingte ihrü külüpchinü Tsingrangba. Hi lockdown bekhyah alaa ihrünü anüla runüm konü nü jingte külüpchinü wünung shulüm. Nünü ihrü kunuti atümung te nünü langnünü ihrü thali shirünü Tsingrangba nü neng müsi tashi nünü atümung te nü müyü chomang konü ihrü sapti nünü langnünü konü. Uwa ihrü müchi müchüm apüm nü khehla piucha nü langnüba tasi du chingdang ngidangnangre ta Tsingrangba. Hiri atümung nünü khüta lümro tsü ita sa. Amen. The only thing that matters now is everything you think of me. Akhudiba nührü atümung te nyise langtsa. Ihnü ade ihsa te khinungba azengtacho tsü nengsekhi tsipa yeriba münga arüh 18 ko 19. Abi te müsijü tsirü ko yuje la tsirü apüm te amünyi lile. Sürünü abi tsichiro, arüh tsüta apüm chihire, abinü arüh züde cho yuchire ko arüh khümchore. Yabe müsaba yudile Tsingrangba-nü ihsa atümung tozah müwajüng. When I think I'm weak and you say I am Nührü apüm te anyüzehlang atsa chomüchire. Shomülang hiba kunu ashibülung la Tsingrangba yu chomüba tsatsa atsa jücho shulüm akhudiba Tsingrangba khyang nengse jüre. Hiba PY langnürüti te sü künyangre konü chomüchire. Shomülang ihsa te changdanung throchehnü liba azengtacho tsü John chapter 6:35. Johan thüro arüh sangreba münga. Ihnü ihsa apüm nengla nida kire. Jisu-nü arüh te yocho, akang tsuyongnung tsü Ih. Sü Ih yanglang ronang abi khodesü müyangnung, ko sünü Ih chah yudsinang abi khodesü mühonung. Hila, ihsanü khode Johan shatila thingnü wünü, Johan thüro hi tsü ihsanü yuchinü liba münyi süla nyitsarü adrongnü thaptanü liba azengtacho khüdue konü ihsanü müdhele. Hitu mah, tanyi süla believers adrong, amüdherü adrongnü hiba Johan thüro hi tsü arüh yujeki tsü münyi süla, arüh yuchang münyi süla, arüh jingjeki tsü khüdu bichinü ihsanü ngure. Ihnü ihsa te ahi azengtacho ko asi azengtacho lanü hümdhse atungte tsü tu konü ihnü ihsa khyang akya changdanyüre. Khode ihsanü ahi azengtacho la Adam khyang Eve anyüh akang thing müdheshinü, Tsingrangba-nü anyüh thsamicho khunü Eden yo garden lanü talanü anyüh khyang ibichoba ihsanü ngure. Ko anyüh khyang ibikonü Tsingrangba-nü anyüh te nü chah akang linungba nengdang nguchikonü shiki müikonü tsung konü anyüh te yochoba ngure. Hitu mah, thali sü khode ihsanü nüchicho shatila thingnü, Exodus yo shatila nüchicho la thingnü, Israelites rü arüh Egypt suro lanü Tsingrangba-nü nüchide arüh yanghonü rachide arüh khyang manna konü hümdhse ninglangnü müwajüchoba ihsanü ngure. Ko hila khode ihsanü asi azengtacho la thingnü, Tsingrangba-nü hümdhse hi tsü abi akang atüzü khüdu thsanü tsingyuchoba, tsingyunü abinü hi teaching thsarüchoba ihsanü ngure. Ko hiko ihsa te nyichehsohnyüba tsü, ihsa akang linung nengdang hümdhse münyi süla tsuyongnung tsü tsatare konü ihsanü ngure. Ko ihsa akang la hümdhse ko tsuyongnung tsü mülikhang ihsa akang minü mühle ko nü ihsanü hi minü ngure. Khode athrochehcho azengtacho la thing müthehchinang, akang tsuyongnung tsü ih pü yoba atüzü tsü ihsa limih shutsa la tsuba, yungba, tase zingnungba nengdang, michinü linungba nengdang, akang liwünungba nengdang atungte khüdu thsanü lichoro tüsü ihsa akang la minü, anü la minü Khrista khüdu tsü linung tsütale. Ihsanü adrongbi ihsa akang la tsarü alongri mah nyisala amükoh chürode du ihsanü Tsingrangba yangchire. Ta nyisala ihsanü achiba, yujeba limih shutsa la tsuba, yungba, michingba lichoro tüsü ihsa akang, ihsa anü la minü hümdhse tsü tsunung tsütale. Hümdhse tsü tuo khünü ihsa dangkhidangnang, ihsa yudsi khiri tsü ko ihsa akang la Khrista khüdu linung tsü atungte khüdu-e konü ihsanü hilanü ngure. Hütsüeko ihsa kunu thsanü lide, ihsa akang tsü Tsingrangba chah rükhihnü ling konü yonyüre. Khode ihsanü ihsa akang tsü Tsingrangba chah rükhihnü liro, ihsa akang la amüwa ko akünyang tsü Tsingrangba-nü müwajünung-e konü ngure. Hütsüeko shomülang ihnü kunuti te hiba azengtacho khunü encourage thsanyüba tsü, khüta ihsanü shutsa la hümdhse tsuba akang liro, hütsüro tüsü ihsanü anü la minü hümdhse tsü tsucho khunü ihsa akang la khodesü yang honü mülinung-e konü hiba yu akhi kyashanü abi amüsare akhi kyashanü. No matter the bumps, no matter